mimma sanging perkara zukiru kang padha den elingna sapa alladzina qalu inna nasara mimma sanging perkara zukiru kang padha den elingna sapa alladzina qalu inna nasara bihi kan fil injil ing dalam kitab Injil bayane mazukiru bihi minal imani sanging iman wa ghairihi lan sa'liyane iman wa naqadu lan padha ngrusak sapa alladzina qalu inna nasara wa naqadu lan padha ngrusak sapa alladzina qalu inna nasara al-mithaqa ing perjanjian fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah fa aghrayna mongko numibakno ingsun utawa menciptakan sapa ingsun Auqa'na tegese numibakna sapa ingsun Auqa'na tegese numibakna sapa ingsun bainahum ing dalam antarane alladzina qalu inna nasara ingsun numibakna al-adawata ing permusuhan al-adawata ing permusuhan wal baghdha alan kebencian wal baghdha alan kebencian fa aghrena moko numibakna ingsun au kok nate kese numibakna ingsun benagum ing dalem antarane wong akeh niku wong-wong Nasrani tak tumibakna al-adawata ing permusuhan wal baghdha alan kebencian ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat antara orang Nasrani saat ciptakan kebencian ila yaumil kiamah ditafarruqihim kelawan sebab ditafarruqihim kelawan sebab beda-bedane wong-wong Nasrani ditafarruqihim sebab beda-bedane wong-wong Nasrani waqtilafi ahwaihim lan bedane pira-pira keinginane utawa nafsune utawa kesenengane selerane wong-wong Nasrani waqtilafi ahwaihim lan bedane pira-pira selerane utawa kesenengane wong-wong Nasrani karena mereka saat ciptakan permusuhan fakullu firqatin mongko utawi sekabehane firqah utawi setiap kelompok, setiap firqah itu tukar siru iku ngafirno sapa kulo firqah fakulu firqatin mongko uti saben-saben firqah iku tukar siru iku ngafirno sapa firqah al-ukhra ing sing liya fakulu firqatin mongko uti saben-saben firqah iku tukar siru iku ngafirno temen fonis kafir sapa kulo firqah al-ukhra ing sini menurut terangkan wa minal ladzina qalu inna nasara akhadna mitsaqahum fa nasu hazzam mimma dzikiru orang-orang Nasrani pun lewat kitab Injil dibiat kalian Allah jika ini janji kedaiman kalian Nabi Muhammad karena mereka ada iman fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah niki dawuh Allah antar orang Nasrani piyambak teng internal mereka ning kelompoknya sendiri niku terjadi al-adawah wal baghdha saling permusuhan dan kebencian ila yaumil qiyamah teng mriki kebencian diartikan fakul firqatin tu kafirul ukhra setiap kelompok dari mereka juga mengkafirkan yang lain jadi efek dari tidak cocok, efek dari tidak cocok saling monis bahwa kelompok yang lain itu apa? Kafir. Ya. Ini kalau tak cerita, ini dawuh Allah. Jadi nak cara Allah, tiang Nasrani piyambak. Ya, ini dawuh Allah teng Quran. Tiang Nasrani piyambak antar mereka terjadi firqah, kelompok-kelompok yang saling mengkafirkan. Mungkin sing teng Indonesia kita lihat wonten Kristen, wonten Protestan, wonten Kristen Katolik, wonten Kristen napa Protestan. Mereka itu punya perbedaan yang ekstrim. Dan dari ciri khas masing-masing itu kelompok itu saling mengkafirkan, saling memvonis bahwa itu benar-benar napa salah.
Wonten Kristen sing afiliasine teng Roma, wonten sing Kristen gereja Anglikan macam-macam. Jadi dalam kelompok Nasrani piyambak itu tidak sepakat pada satu akidah. Ini ku wonten sejarah Isa itu apa betul Ainullah. Ya, ada yang mengatakan Isa itu sekedar fisik yang didiami Allah. Jadi Isa itu fisik manusia tapi ada Ruhul Qudus. Ada yang mengatakan Isa itu Ibnu Allah, memang anak Allah. Ada yang mengatakan Isa itu salisu salasah, trinitas, jadi unsur ketiga dari yang tiga, yaitu Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, terus nama salisu salasah. Ya. Dan setiap kelompok itu juga saling mengkafirkan, saling tidak menerima, baik secara akidah maupun secara politik. Ini kalau tak cerita, itu fakta. Memang di kacamata umat Islam, karena umat Islam dengan kondisi sekarang, kesannya itu Kristen itu sepakat satu, dan itu dipimpin teng Roma. Tapi hakikat mereka sebenarnya tidak pernah satu, baik dari segi akidah maupun apa politik. Sampai nanti tentang peristiwa tentang Palestina, peristiwa tentang belahan dunia itu antar orang Kristen juga macam-macam firqah dan saling mengkafirkan. Ini rumah nol. Masalah ini menyangkut akidah. Karena mereka saling mengkafirkan antaranya Protestan kalian Katolik, antara Kristen Romawi kalian Anglikan macam-macam. Itu apa ya betul itu ya terlantas yang dimaksud umatun Nabi. Ya, jadi nak tenggalangan NU niku rak terkenal hadis tatap tarik umati salasan wasab inan apa? Firqah. Umat itu ape pecah 73 golongan. Sing 72 sesat binar, sing sitok napa? Selamat. Terus sahabat tanya, yang satu selamat itu siapa? Nabi menjawab, sing selamat itu ahli sunnah. Itu orang-orang yang mengikuti sunnahku. Terus ngendikane sahabat tanya, alamatnya gimana ya Rasulullah? Nabi dawuh, ma'ana alihil yawma wa ashabi, yaitu orang-orang yang berpegangan apa yang jadi perilaku saya, jadi tindak tanduk saya dan para sahabat. Terus tatah tarik umat, dawuh Nabi itu umatku pecah. Ini umatku itu siapa ya? Yang berkembang di kalangan paham-paham NU, rata-rata kiai itu ikut pendapat umat di situ itu umat ijabah. Ya, umat yang sudah Islam sendiri itu pecah menjadi 72 golongan. Ya efeknya luar biasa karena ditafsiri itu umatul ijabah, umat yang sudah Islam. Sehingga perpecahan 72 itu dianggap perpecahan yang terjadi di internal apa? Umat apa? Islam. Efek dari paham ini luar biasa dahsyat, luar biasa melahirkan vonis-vonis ekstrim. Yaitu karena Nabi hanya menyatakan yang selamat itu satu. Berarti sing 72 mboten apa? Selamat. Siji macam-macam, dari NU, dari Muhammadiyah, dari Wahabi ngene apa? Wahabi, dari Syiah ngene apa? Syiah, dari Mu'tazilah. Anu piyambak ana organisasi, ana kultural. Ana sing seneng mondok, ana sing seneng ning kampus, semacam-macam. Kabeh nyangka selamat. Kulo fiskin bimaladhin napa? Farihun. Ciri utama sebuah kelompok atau komunitas adalah merasa benar sendiri. Kulo fiskin bimaladhin napa? Farihun. Kalau itu artinya umat ijabah, itu resikonya harus kita pahami bahwa perpecahan itu terjadi pada umat Islam. Tapi nak delok ayat niki, umat itu ada ulama mengatakan di situ adalah ummatud dakwah. Jadi berarti tatah tariku umati, umat yang menangi saya dakwah. Jadi umat edisi nabinya saya. Jadi cara bahasa Indonesia ini umat sing edisi nabine wis aku, ngendikane yang umat sing edisi nabine wis aku. Itu apa pecah jadi 72 golongan. Kalau begitu udah harus Islam. Ya, sakit Nasrani, sakit Yahudi, sakit Buddha, Hindu dan macam-macam. Jadi ini jenis umatut dakwah. Kalau kalian ini menurut asing, jadi nak tenggane kitab-kitab akidah, wonten istilah umatut dakwah, wonten istilah umatul ijabah. Tentu rapi dulu. Tengah sih yang julu-julu payah tenan.
Jadi anggere ana istilah umat teng Quran atau hadis, ini mesti ulama itu. Maksudnya umat itu sapa? Umat itu mesti umat sing wis Islam, itu jenenge umatul ijazah. Apa umatul dakwah iku umat sapa wae sing menangi didakwahi Nabi. Artinya sing wis dinabeni Nabi Muhammad. Nggih. Nah, ayat Quran setiap nyebutna umat itu mesti kemungkinan itu. Apa itu umat dakwah? Yaitu umat siapa saja sing dinabeni Nabi Muhammad. Cek sing balelo, cek sing iman. Apa umat sing wis ijazah? Ketika Nabi dawuh sataf tariku ummati salasan wasabina napa firqah. Sampeyan sering pireng lho. Umatku ape pecah 72 napa golongan. Sing 72 sesat, sing sitok selamat. Nah, mulai dhisik anggere jenenge ulama itu tukang tafsir. Tukang tafsir terus ngrasa bener dhewe. Oleh nerangno serius, dadi kok sakral iku klirune ulama riyen ngoten. Barang juga kok nerangno serius. Akhirnya dianggap sakral. Efeke sakral wong ngrasa bener dhewe-dhewe ita itu dhewe. Kok efeke wong mbene dhewe juga kok oleh nyampekno dalam suasana sakral. Ono sejarah itu maksudnya ahli sunnah. Ahli sunnah pikirane NU Indonesia ya NU. Lah NU sing piye? Sing organisasi apa sing kultural ya ora jelas. Tapi intinya fakta itu menunjukkan. Ini dan sampean pengalaman. Dalam Islam piyambak itu ada Syiah, ada Mu'tazilah, ada Murji'ah, ada Qadariyah, ada macam-macam ya Wahabi ada. Dan ciri utama firqah itu mesti saling mengkafirkan dalam pilihan-pilihan ekstrem. Dan itu sering diwujudkan dalam politik ketika nyata-nyata sebagian mereka mimpin. Contoh yang muda itu Wahabi. Wahabi itu darani tawassul syirik. Jadi ekstrim. Jadi misalnya kaya Rumanto kaji, tawassul nang makam Nabi ngrasa ibadah tenan. Ngrasa takarrub. Orang Wahabi syirik tenan, anak ekstremis. Kuwi tok ngrasa takarrub tenanan, sitok ngukumi syirik tenan. Mustafa ziarah ning Mbah Masari Wali Songo. Cara Mustafa takarrub ila Allah. Cara Wahabi syirik. Memang ekstrem lho. Sitok darani takarrub, sitok darani apa? Syirik. Itu jadi ciri utama pertentangan itu fakul firqatin kafirul ukhra. Tiap kelompok yang bertentangan itu salah satunya mesti mengkafirkan yang lain. Sama ngaji kitab-kitab Wahabi betapa banyaknya bentuk syirik, kuburan syirik, tawasul untuk nabi apa? Syirik wabah syirik, untuk wasilah-wasilah ini syirik. NU walian, tambah wasilah tambah takarrub. Sampai dungo nak gak ambek wasilan gak mantep. Nek dungo ning omah mbek pengiran dhewean ora mantep, ora nang ngarepe kuburan. Jadi alasannya dari kita itu ora wong bersih, jadi nak dungo iki tawasul. Ya lucu, apa-apa ngrungokno sing bersih tok. Ajane iki pancen repot, nak pun pertentangan ngoten niku pun repot. Begitu juga menyangkut Syiah. Syiah itu punya hadis jenenge Al-Kafi fi Ahadits Al-Rasul. Jadi di luar Bukhari Muslim itu Syiah itu punya pegangan hadis yang diyakini juga original dari Kanjeng Nabi. Dan di situ banyak klaim-klaim betapa yang selain Syiah itu sangat salah, sekedar salah, sangat salah. Akibatnya apa? Orang Syiah itu tidak bisa terima Islamnya kita tidak bisa. Sama seperti kita juga tidak bisa terima Islamnya Syiah. Karena Syiah kayak itu hulatun fil ali, kayak gitu berlebihan dalam memuji Sayyidina Ahli sunnah kayak begitu memposisikan Ali proporsional, ini ku terima sahabat. Nanti saat itu jadi pertentangan. Tepaan Syiah di otoritas politik. Jadi firqah yang gede namun kali. Wahabi di Syiah. Kebenaran di otoritas politik. Syiah di otoritas politik di wilayah Iran di Syria. Wahabi di wilayah Arab. Ahli sunnah spesial. Orang pemerintah sing ngaku Sunni tepaan sing ngaku Sunni itu Saddam Hussein. Menamakan diri pemerintahan Sunni tepaan wong ya biadab, otoriter semacam-macam. Menamakan diri ini Sunni tapi tepaan cara memimpin agresif. Wahabi yang mengklaim paling murni dalam akidah ekstrim ini terutama tentang tawassul.
Sama takok sing kaji-kaji, sama ndonga suwe-suwe ning pinggire sare Nabi ditutuki tenan, itu karo ngaji itu sirik. Ruh kon ngirit. Jadi ekstrim. Niki ciri utama pertentangan. Ya fakul lufir koten tu kafirul. Sampeyan tawasul ning kuburan cara khas NU ngrasa ibadah tenan. Khase wong model wapi dihukum sirik tenan. Langit mek bumi lho. Jadi kalau nasi kita tokoh-tokoh, kok darani nawabi wali, kok darani kafir setan. Itu ciri utama pertama. Lah anak ngono sakniki ngeten balik wali tau. Kalau gitu sahabat tariku umat itu artinya umatud dakwah apa umatul ijabah? Nak kula pribadi nggih seneng ditafsirin itu umatud dakwah. Jadi lebih apa ya? Nabi itu kesannya kan kayak ngadili umat kan juga Islam. Islam wis pira-pira isih jadi ini. Ini pulau niku pun memang fakta sosial menunjukkan ya. Setelah Islam itu memang macam-macam ya. Mulai Islam NU Muhammadiyah sampai sing aliran Mahdi sampai aliran sholat diterjemah sampai setelah Islam itu memang menunjukkan beribu-ribu apa aliran. Kalau nate survei ya. Yang terdaftar di depan itu untuk Islam saja itu aliran itu hampir 25.000. Memang ya sing mbok ro itok mun pinten, sing ketok mripat sing ana pelangi mun pinten. NU Muhammadiyah LDI LDII Jamaah Tabligh sampai sing mbok ro sing ketok mripat mun pinten. Nggih bener. Iki sing ketok napa? Mripat. Sing ora kate ketok mripat. Sing duwe desa sing gunung-gunung sing alas-alas. Urang rekam batu lho wah dadi wujud terus salat asal eling pangeran terus Islam bakal jogo macam-macam itu kan jumlahnya pun ribuan. Nah, sebab itu kula balik. Nabi hanya menyebut 72. Ini balik kan sistem bahasa gitu. Ini itu ciri utama Quran itu pakai bahasa. Resikonya bahasa itu mesti pakai majas, pakai kinayah, kadang pakai pokoknya majas itu tidak mesti yang semestinya. Jenenge apa? Majas. Lah nak ngono 70 faktanya itu kan lebih dari 70. Kok Nabi nyebut 70 berarti itu nama atau kinayah. Ini 70 itu kinayatun anil kasr. Ya jadi sampean tak perkenalkan bahasa Quran itu nak darani adat paling akeh itu pokoknya 7. Jadi cara Arab, cara bahasa Quran sing diakui angka terbanyak napa? 7. Mulane Allah nak ngendikan ya Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat. Allah gawe langit 7. Nggih. Ketika wong munafik ora gelem tobat istilah pangeran mbok jalukno sepura pek 70 lae ra tak sepura. Terus ganjaran sing apik iku ngendikane Kanjeng Nabi falahu asrul amsalihah ila sab'imiati diksin. Ditikel-tikelon nganti 70. Jadi ciri utama Quran itu ngakui 7 niku kinayatun anil kasr. Mboten ainiyah, mboten secara faktual niku bener-bener napa? 7. Ini bagian sampean roh bahasa kinayah. Bukti paling gampang itu. Ketika Allah ngendikan masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila. Wong sing sedekah ikhlas fi sabilillah itu koyok biji-bijian sing nukala 7 tangkai. Apa ana jaminan nak setiap pagi itu 7 napa? Tangkai. Kadang ya 4, kadang ya 5, kadang ya 3. Tapi jadi bahasa Quran pokoke 7 kinayatan anil kasrah. Dan sampean hafid-hafid ora dulu. Macam pitu terus pitu ngeten niku. Mboten. Ini kula contohnya banyak itu tadi. Saya akan mencontohkan beberapa ayat itu tadi. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila. Kan enggak ada jaminan bener-bener napa? 7 tangkai. Iso wae 5, iso wae 6, iso wae 4. Orang munafik juga istilahnya Kanjeng Nabi, Mas, wong munafik ku serata sepuro. Senajan to mbok jalukno sepuro ping 70. Itu tidak ainu 70. Itu pokoke mbok jalukno sepuro bolak-balik Allah tetap ora nyepuro yang munafik. Mulane istilah pangeran istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfiru Allahu lahum. Mbok jalukno sepuro cek ora mat wong munafik tetep ora tak sepuro. Terusane piye? Intastaghfir lahum sab'ina marrah. Terus ane jadi intas kafir lahum sab'ina napa? Andekan mbok jalukno sepura ping 70 lah, tetep ora tak sepura. Nganggone pinten 70. Lah nak ngono
Karena Nabi itu dawuh nganggo istilah itu berkepala 7 gitu, itu pecahan, itu puluhan, itu ratusan itu udah ada jaminan ainul adad. Jadi itu bener-bener jumlahnya apa? Itu. Lah nak ngono ketika Nabi dawuh sataf tariku ummati salasan wasabina ini kasus ini tidak harus 72. Pokoknya Nabi muni akeh ono ae. Cuma istilah wong Arab nak muni akeh napa? Itu. Paham? Mulanya ketika pakar-pakar astronomi bingung ternyata planet lebih dari 7. Ini Quran ini rak salah. Dari sama nyatanya planet pirang-pirang. Itu memang pengembalian bahasa. Kalau istilah 7 dalam Quran itu tidak ada garansi, tidak ada jaminan. Artinya adatnya itu benar 7. Mulanya ini ngapal-ngapal Quran itu saged mungkin banding-banding no ayat masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila. Ya. Allahu ladzi khalaqa sab'ana wa samawat. Intas tasbirulahum sab'ina wa mar. Jadi istilah 7. Paham ya? Sebab itu kalau ada istilah 7 dalam bahasa Arab, niku mboten jaminan ainu pitu. Cek pitu, cek 70, cek 7. Paham ya? Dan mungkin balik teng dawuh Nabi. Kalau begitu ketika Nabi dawuh umatku ku ape pecah dadi 72 golongan, berarti orang mesti jumlahnya 72 persis, Bu. Karena fakta menunjukkan firqah itu ribuan, tidak sekedar 72 ribuan. Dan yang selamat tunggal itu ahli sunnah wal jamaah. Tapi kemudian ketika Nabi dawuh ahli sunnah ini ada subjektivitas. Wong kaya Rukin yang ngerasa ahli sunnah, dari Wahabi yang ngerasa apa? Ahli sunnah, dari Tiang Muhammadiyah yang ngerasa apa? Ahli sunnah. Paham ya? Nah, ciri utama pertentangan itu 40 firqatin tukafirul Islam. Itu ciri utama pertentangan itu saling mengkafirkan. Contoh paling gampang ziarah kubur. Itu paling ekstrim. Wong Wahabi itu kayak itu antinya sama tawasul, sampai langsung dihukumi kafir. Tiang non Wahabi terutama NU saking senengi ziarah. Dungo aran ngarepe kuburan wali ora mantep. Mulane wonten kiai-kiai iki wong NU niku luwih dekat kek iki. Jadi sing mirip yang NU dalam masalah tawasul yang nopo? Syiah. Mulane wonten penelitian ulama Islam teng Indonesia sing dinotong NU asam Syiah. Tapi wong NU gubeting mbek Syiah. Padahal prakteknya yang kita ikuti saiki tradisi sekarang itu Syiah. Memang tidak Syiah Imamiyah tapi Syiah. Ya juga sing ngunggur mangsa juga ahli sunnah. Ini juga Syiah. Itu kalau ngomong ilmu jujur, cocok urusan. Dibak sing mbok ngene dibak Syiah. Sehingga tidak ada muji Abu Bakar Umar. Mergo wong Syiah boten Abu Bakar Umar. Dibak jenengan tak mislu Zainul Abidin Ali wa Bil Baqir Riwali Subhu bil Anjumi diwiri sama kerja asik. Ora ono ngelam sahabat. Karena dibak itu dikarang Syiah. Paham ya? Apakah ya jirotal alami ya mu'ayyal jiwal karam itu ngelam mulai Sayyidina Ali. Sisi-sisi apa Sayyidina Ali. Pokoknya alur Rasul. Dia tuh mau ada dibak ngelam Abu Bakar Umar. Mana bisa contoh ya misal Zainul Abidin Ali. Kayak saya Zainal Abidin Ali wa Bil Baqir Riwali. Lan Sayyid Bakir. Subhu bil anjumi zuhuri mislama kerja afis jenai. Wasafinu lin najati ida alur Rasul itu jadi perahu keselamatan. Nak ngelem alur Rasul berlebihan, betul enten dibak yang berjanji nyebut Abu Bakar Umar betul enten. Nak ngelem keluargane Rasul tak ngamek. Terus ngelem Ibnu Abbas al-Hadis an Bakri ilmi daqiq walisanil Qur'anil natik au hadis ulama inna sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Nak ngelem an Bakri ilmi daqiq dari lautan paling dalam. Walisanil Qur'anil natik dan yang menjadi presentasi lesnya Quran. Au ahadi ulama inna satu-satunya ulama menu itu au hadis ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina sudah ada. Sehingga ciri utama Syiah itu kan muji Ali Rasul berlebihan. Wong raku rasuk sampean-sampean ini marek cara Syiah itu seratan sih. Turunan-turunan sampah. Muga ora Ali Rasul, ora turunan apa? Quraisy. Hadis sing diriwayatno ya khas Quraisy, makane inna Quraisyan kanat nurum bene adil ajal itu Syiah semua. Makane hadis-hadis tenggene Pasuruan itu tidak mau pakai berjanji jenengan itu tidak mau. Duwe berjanji al-habsyi. Mergo berjanji niku ciri utama napa?
Saman tuh mau ini berjanji nang lemah Abu Bakar Umar. Mboten enten tuh. Tapi nak Ali, Sayyid Husain, bahkan periode putu Sayyid Zainal Abidin, Sayyid Bakir, Sayyid Ja'far nak men periode putu nak ngelem didolan. Lah karena Islam dulu yang bawa itu Syiah, tradisinya Syiah. Islam Indonesia seneng ziarah. Mergo dalam hal kultus ning tokoh Syiah itu berlebihan. Syiah nak tawasul mbek imam-imam itu kasus yang ente. Memang asal usulnya ngoten iki. Menang berarti salah tuh. Ibadah ku asline ora usah kelompok-kelompokan kaya ngono. Pokoke kula nu anut Quran, ibadah ciri utama ikhlas tanpa pengiran ra ikhlas itu. Ora akal-akale perdebatan diskusi. Wis melok-melok bento. Kowe debat iki Syiah, iki Jamaah Tabligh, iki Wahabi, iki Muhammadiyah, iku wis debat bento. Iku wis debat sing kowe didikte mbek hukum adat. Bahwa fakta sejarah iku ana NU, Muhammadiyah, Wahabi, ana macam-macam. Lah kowe debat didikte hukum adat. Jadi kok ana sejarah sing nunjukno ana kelompok-kelompok itu debat bentuk. Lah nek debat khasi ahli Quran, kados kula, sebener iki, sing bener wa ma umiru illa li abudu wa mukhlishina lahu nang kene kuat bener selesai kan. Karena di Quran enggak ada jaminan bener karena dia Syiah, karena dia Wahabi, karena NU atau Muhammadiyah, jaminan bener di Quran kok ada ini apa ikhlas. Tapi perdebatan ini sudah ada. Jadi di Indonesia sampean-sampean gitu. Jadi hampir debat ada ngaji bener di. Padahal kita mulai cilik nak ngaji ikhlas berekhlas. Nggih mboten. Kita mulai cilik diajari ngaji ibadah ditampa Allah sing piye sing ikhlas. Nggih mboten. Sedekah ditampa Allah piye sing mergayane apik, sedekah ikhlas. Nggih mboten. Kelompok sing diridani Allah ya kelompok sing ikhlas. Tapi tahu-tahu kita digede oleh fakta sosial. Soalnya yang bener NU, soalnya yang bener Muhammadiyah, soalnya yang bener itu bento namanya. Ya itu cuma katut-katut bento, yang bento ya keben, itu utama-utama bento. Jadi itu ciri utama orang bento. Jadi hukumnya Allah digusur hukum adat. Ya, ciri utama orang bento hukumnya Allah digusur hukum adat. Makanya kalau balik matur, kitab Durratun Nasihin itu kecewa, gebar sesau kiai top sebeli sesat. Sejarah di murid tidak ewu sama berkabeh hebat. Ewa semono kalah mbek godane setan akhirnya sesat. Iku salah kitab Durratun Nasihin muji wong kok karena murid akeh. Mula-mula setan iku ora tahu pantangan. Aku ora iso nggodho wong nak murid akeh kan mboten enten jaminan ngoten. Ketika setan sumpahane pangeran la uhiyan lahum ajmain, sumpahe pangeran, sumpahe setan sing pantangan illa ibadaka minhumul mu. Ini wak bentum dhewe. Ki gedhe kok jebule selingkuh. Cek gedhe cek cilik, ora ana jaminan selamat. Wong setan mau jamin illa ibadaka minhumul muhlah. Kami tahu-tahu kita dihukum adat. Yang pantas selamat itu kayak gede, kayak terkenal. Dia cilik-cilik selingkuh sidik-sidik. Kiai rapati dinasab kecelakaan sidik-sidik, pantas. Kiai rap populer gitu rodo, pantas. Itu akan. Lan aku kumi Allah ora ana ngono iku. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma buatan asal mukmin yo kan ngeduwi fawahisha ma zahara minha ma baton. Iki gede, iki cilik asal maksiat yo kan ngeduwi. Nggih mboten. Kami tahu orang hukum adat, yang pantas terkendali semua nak gitu. Nah akhirnya wono priayinan, gede priayin omongan. Rasa kayak gede priayin, nah kayak cilik di uran titik. Hukumnya apa orang, ngono itu orang. Iya betul. Hukumnya apa? Ikhlas berai. Ikhlas. Mana kalau ngerti tak kusuk gede kok salah. Nggak pernah gede jaminan bener. Tapi cilik ada jaminan bener loh. Betul itu nggak tergear. Udah senang kayak cilik mana? Nak istri kayak gede, kayak gede mesti bener. Kayak cilik, mesti apa? Bener itu. Udah teling-eling deh. Masalah firqah dengan segala variasinya, jumlahnya dan sebagainya. Itu sudah ada sampean grogi. Karena itu hukum adat, hukum yang lahir karena fakta sejarah. Ya, fakta sejarah memang tahu-tahu kita ada NU, ada Muhammad itu fakta sejarah. Makanya urip itu mesti ada fakta apa? Tapi hukumnya hanya satu, masalah ibadah wa ma umiru illa liya'buduha mukhlishina lahu. Tapi perdebatan ikhlas itu entek ndelalan. Pak ulama itu kan katut-katut identifikasi kebenaran. Jadi pak ulama itu katut data kebenaran lewat telung bisa matapsek. Iki NU, iki Muhammadiyah itu tapsek ya tapsek pangeran roh ikhlas ora ikhlas. Apa nek NU terus bener masih ora ikhlas.
Apa nak cilik beda rondo terus halal. Iki gede ra halal. Mboten tenang pengiran hukumnya baku. Wala taqabul fawahisha ma zahara minha napa? Barang-barang sing ora pantes kudu mbok jauhi. Sing ketok sing ora. Paham. Nah, dengan penjelasan ini sampean harus selesai. Membicarakan firqah harus selesai. Karena kita di hadapan Tuhan, setiap kali kita ngaji Quran mesti innallaha alimun bidzatis. Allah tuh tahu betul hati kita. Dan nak ngono setiap ibadah munajat mbek pangeran, ya Allah yang saya lakukan ini benar apa enggak? Jangan sekali-kali identifikasi kebenaran karena kelompok. Mergo wis sunnahe pangeran angger kelompok itu mesti fakul fiqatin tu kafirul ukhra. Setiap kelompok mesti ngafirno sing li. Paham lho, pemene sampean nak maca kitab-kitab Wahabi. Yang kita bahas itu kalau ini hari yang paling populer tokohnya kan Abdullah bin Bas, ini pun kabundut. Itu nak minyak tiang NU, tiang-tiang tawasul. Dari tawasul nih Kanjeng Nabi kok ngeramein Nabi. Itu dalil ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Sampai wong ganterno suarane sak dhuwure suarane Nabi. Wan nabiyyu maitan kan nabi hayyan. Nabi pas wis kabundut lah kaya Nabi zaman cek sugih. Karena kowe niat ngurmati Nabi aja mbok rameini. Itu mangke alasan. Lanjut. Nabi wis kabundut kan kudu mbok hukumi kaya zaman sugih. Kira-kira sopan gak jam 2 bengi mbok gugah mbok rameni, mbok tahlili. Buat alasane cuk ndi. Wala kira nang Indonesia sing lucu. Nak ziarah jam 8 jam kerja wali. Kira bunyi ra sopan. Enggak pikir. Jadi hampir cangkem wis luwih mangane ndok ndi. Ndok ndi. Itu sampai Abdul Bebas orang ulama besar. Saking antine ziarah nganti nyontokno ora masuk akal. Nganggo dalil larta tau aswataku foto sotin. Nabi. Jadi dia untuk tawasul malah ngrameni nanti ganggu istirahat beliau. Ya itu kena aliran itu macam-macam. Paham ya? Ngono ora usah boleh-boleh. Allah sing pirsa piyambak hati kita ini tawasul apa ora. Golek wali krana utange akeh apa krana sono wali apa piyambak. Lah itu yo bela ke apa bela wong ziarah teman-teman. Sampe nak survei tengene Cirebon ta tengene Batu Ampar. Sing manggon mriko mingguan. Sampeyan nggih kenalan apa sih? Tukaran di bojone, utange akeh, kasuse akeh. Kita bila-bila tenan golek duale sing halal ziarah, dibeli sing ziarah dhewe rata-rata wong kasus. Ya repot to. Mboten Gus nak teng mriki mboten kasus. Tapi si bisnis no dari panitia langgar nak bangun langgar kangelan. Nah, ono ziarah terus gawe selisih piro luwih jam. Jadi kita bela jebule gletek urusan duit. Orang bilang seneng wali kok ora oleh. Ini dari guru kula ngukumi zaman akhir wis pokoke. Hukume piye? Ra piye. Mergo bingung lho, mbok bila-bila tenan jebule gletek ngene. Sampeyan kalau survei orang-orang yang dominan nang omahe wali, santri sing seneng ziarah itu mesti sing santri bingung. Santri tope sing Qur'ane lanyah sing ning pondok kanggo dadi pengurus, momene sono isu calon mantune kiai itu ganteng-ganteng ning pondok. Ngerung sing ra kanggo seneng apa? Ziarah. Takok itu seneng ziarah apa seneng dolan? Ya antara seneng dolan ziarah jadi sitok. Buktine ngene, contoh kali gampang. Umpama Sunan Kalijaga ning pinggire pondok ora tertarik. Nak ana lunga adoh macam. Jadi sekolah pengiran kita. Padahal seneng wali semparek ra ana. Ini gitu ana seneng lungane ya. Tambah adoh tambah macam. Iku Allah piyambak sing pirsa. Jadi aku lho berniat ngritik buat tenatine sampean grayani demi apa? Dan itu Allah pasti tahu, alimu bidatis itu. Paham ya? Jadi itu tidak ada jaminan. Jadi ciri utama konflik itu fatul firqatin atau kafirul ukhra. Tapi sampean saya ngaji mbek kula kudu anu kula. Semua firqah itu produk sejarah. Memang itu feeling tenan. Semua firqah itu produk sejarah. Lalu kebenaran itu tidak bisa kamu identifikasi lewat firqah-firqah itu. Ya. Kebenaran itu tidak bisa kamu identifikasi lewat firqah-firqah itu. Itulah nanti ditangleti teng kajian pas ngaji ngeten iki. Gus salat sing bener salate sinten? Salat sing bener salate sinten? Nah, NU salate ngoten, Muhammadiyah ngoten, Syiah ngoten, Wahabi ngoten. Ini kalau jawab ngeten. Salat itu punya aturan. Ya, salat itu punya aturan. Aturan standarnya qad aflahal mukminun alladzina hum fi salatihim
khosyi'un. Salat yang benar adalah yang saat salat khusyuk. Ya ukuran khusyuk itu apa? Ya idza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadadum imana. Ketika Allah disebut dia tergetar hatinya. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadadum imana. Kalau baca Quran imannya tambah. Itu salat yang benar. Lah yang salah ya fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun, yang saat salat lupa Tuhan. Tapi lalu kita menjadi bodoh, tahu-tahu identifikasi kebenaran salat lewat itu salat gaya jamaah tabligh. Itu gaya NU. Itu gaya santri Tegalrejo, itu gaya santri Sarang, itu ora salat, itu gaya Rukin, gaya Rumanto, gaya Mustafa, pangeran duduk nang mode. Pangeran itu bersane standar salat ya kat aflahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Nah khosyi'un itu apa? Khosyi'un itu sing jaga kirawah wajilat qulubuhum idza tuliyat alim ayatu jadidun. Lah salat kita bener piye sing fawaile lil musalli, itu titik, pasti begitu. Aku sowan Allah mesti bener, hukum mesti ngono iku. Tapi tahu-tahu kowe melok bento, hukume salat mbok terap-terapno sesuai kelompoke. Salat sing jelas model iku, ento model jamaah tabligh, model rukin, model. Itu kan pergayaan dhewe to nggih. Itu produk sejarah. Soalnya nak salat rukin kok iso nangis jelas. Ngomong senengane santri anu kan ngoten. Dia itu lho, masalah salat iki. Lho apa ukuran salat debat ora iso nangis. Apa nangis itu apa? Ukuran bener nek napa? Nangis. Ana sing sitok gak itu cuma minai sik. Terus dari ukuran-ukuran dhewe. Padahal jelas ukurane Quran itu aflahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Nah khosyi'un itu siapa? Itu jelas ukurannya idza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadadhum iman. Paham ya? Jadi kula niku fatwa, ini penting tenan. Jangan sampai identifikasi kebenaran itu karena kelompok, karena firqah. Kita ini sudah lama sudah dibodoh hanya karena didikte hukum adat. Itu mau kowe delok bener salah perkara, delok napa kelompok itu NU, Muhammadiyah, Wahabi napa sih. Padahal kebenaran itu ada ukuran. Misalnya haji, hajinya orang Syiah itu beda dengan orang Wahabi. Orang Wahabi beda dengan orang NU. Tapi haji yang benar itu yang gimana? Ya paman hajjal bait apa? Al hajju asyurum ma'lumat. Paman faradha fihi al-hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji yang benar adalah haji di mana haji itu akan melahirkan sikap tidak rafasa, tidak salah, wala fusuqa, tidak berperilaku fasik, wala jidala orang yang tukar. Jadi ciri utama haji yang benar adalah haji yang melahirkan sikap fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Selesai. Tapi tahu-tahu kita dua standar saja, bagaimana sekolah KPIH. KPIH itu haji ini mabrur, ini rapati mabrur, itu kepentingannya dia bisnisnya. Ini kan urusan marketingnya KPIH. Ini ngarepe pengenan itu haji yang ditombo, yang wala rofata, wala susuka, wala tidak selesai. Lah sholat yang bener piye? Sholat yang dia efek, inna sholat tatangga anil fahsya'i wal munkar selesai. Mohon zaman saya anut kelompok apa anut pengenan? Mana nih kelompok yang monggo, nampun rokok, sapa nyapa itu kelompok itu. Nggak apa anut pangeran, jadi sama anut pangeran. Kalau nggak hukum anut pangeran, jadi sapa hati itu pangeran. Namun anut kelompok, jadi sapa hati kelompok. Jadi fanatik NU apa yang ngentas dengan rokok NU. Fanatik Muhammadiyah, fanatik ahli sunnah apa yang ngentas itu. Sing iso ngentas itu kan rokok itu rahmati Allah. Lah rahmati Allah itu sing dimaksud mangkal lagi ya sawa indahu illa bi'idni wala yasfa'una illa limanir selesai. Itu pentingnya hafal Quran. Zaman sing hafal Quran itu tak bantu roh maknanya. Paham ya? Sing hafal Quran takok ayat itu ayat berapa sehingga nanti kita sowan ning pengiran itu bahwa ini hukum. Nggih, ini apa? Hukum. Mergo sampeyan niku kesuwen disitu hukum adat itu kesuwen. Jadi wow, tahu-tahu identifikasi kebenaran itu atas nama firqah. Ini itu ekstrim betul. Itu fatal betul. Itu kecelakaan. Identifikasi kebenaran, niteni wong bener salah, anut apa? Kelompok. Padahal ciri utama tukaran itu fatul firqah dan tukafirul ukhra. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah. Wa sawfa yunabbi'ulan bakal nyritakno ing wong akeh sapa Allah. Fil akhirat ing dalam akhirat bima kana saun kelan apa kang dari sapa ngakeh. Faida jimu kembang sopo Allah yang mengatakan alihi natasimah. Ya ahli kitab ihi ahli kitab al-Yahudi al-Yahudi wan Nasara lan Nasrani. Kodja akum teman-teman teko ing sira kabeh sapa rasuluna sapa utusan kita.
Muhammadun rupane Muhammad. Yubayinu ingkang jelasno sapa rasul. Yubayinu ingkang jelasno sapa rasul laku maring sira kabeh. Kafiron ing barang sing akeh. Lima saing perkara kuntum kang ana sira kabeh dipuna iku nyamarno sira kabeh. Deung Yahudi Nasrani, Rasul telah datang sing jelasno kafiron lima kuntum tepun. Taktumu lan dikese nyimpen sira kabeh. Minal kita disane kita. Ini kitab Taurat utai Injil, ayat Taurat dikese Taurat wal Injil lan Injil. Nah ayat resmi kaya dene ayat rajam. Wong dina kudu dirajam. Ya wong dina kedah dirajam sing mukson. Terus yang Yahudi merubah nak sing kokoh rasa dirajam. Iku nak kokoh dirajam ketara zinane kok jatuh. Disilah-silah. Sifati lan sifati rajam. Wa ya'fu an kafir. Lan nyepura sapa Allah angkasi dan sanging kesalahan sing akeh. Ning dalika saing mengkono-mengkono kuntum tukuna minas. Fala yubayyin mengkoran jelasna sapa Allah ing istilah kafir. Di dalamnya penalikane ora ana iku ing dalam kafir pemaslahatun maslahat. Ilah tido hukum kecuali melehno sira kabeh. Ilah tido hukum kecuali melehno sira kabeh. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh. Qad ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh minallahi sange Allah apa nurun apa cahaya. Wa tenor iku nabi dan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an mubinun ingkang jelas. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an mubinun ingkang jelas. Bayinun dikese jelas zahiran terus. Yasin nunjukno bihi iklan kitab, ilmi kitab iklan dikese iklan kitab. Apa Allah. Man ing wong. Kitab ingkang anut sapa man. Kitab ingkang anut sapa man ridwan ing ridane Allah. Di an-amanah gambare arep iman sapa man. Orang sing anut ridane Allah dikai hidayat ditunjukno 17 salam ing pira-pira dalan keselamatan. Turu pasalamah sing pira-pira dalan keselamatan. Turu pasalamah sing pira-pira dalan keselamatan. Wa yukhrijuhum minal zulumati lan wa yukhrijulan ngetokno sapa Allah. Wa yukhrijulan ngetokno sapa Allah ing wong akeh. Mungkin kitab ridwanan iki. Minal zulumati sing pira-pira kesesatan. Ayo itu sudah dikasih kesesatan kekafiran. Ilan nuri ditunjukna maring nur. Ayo iman itu iman. Di ini lan izin Allah ayo iradati dikasih kelawan kersane Allah. Wa yasilan nunjukna sapa Allah ing iman kita dari kana. Ila siratul maring dalan sampingan. Dalan sing disebut maksudnya budi dinin Islam dikasih agama. Lakat kafara teman-teman kafir sapa alladzina qalu wong sing ngucap innallaha wal masih bin Maryam. Sak temene Allah iku kahanane Masih bin Maryam. Iku sekali. Pikirane gawe sapa wong akeh hu ing Maryam, digawe hu ing Ibnu Maryam, digawe ilahan ing dunya. Wa hum al-Yaqubiyah. Dene kelompok Yaqubiyah. Sing Indonesia kelompok Yakobus ini. Itu sing meyakini Isa iku ainullah. Kelompok Yakobus firqatun dadi kelompok Nasara sang Nasrani. Orang-orang yang meyakini bahwa Isa itu benar-benar Tuhan, benar-benar logos Tuhan. Itu ucapno ngene Muhammad, kul ngucap sira Muhammad, sama yang itu minallahi ta'ala. Paman mangkote sapa itu yang itu iso nolak, iso memiliki iso nolak sapa man ayat saud, nolak sapa man. Minallahi sanging Allah sean ing sabar pisan, ing perkara sithik. Isa barani pengiran apa dek ini sonolak adab. In aro dalam mengersakna sapa Allah ayat. Yen teng rusak sapa Allah al-Masih ibn Maryam ing Masih bin Maryam ummahu lan broe Masih bin Maryam. Wa man lan wong di ardi kang ing bumi jami'an khalis kabeh. Wong kok mbok anggap pengiran iki ya apa dek ini son rusak iso nentang adab. Iki dewe apa? Wong kok mbok anggap pengiran, mbok dewa-dewa ana mbok anggap pengiran. Apa iso nolak azabe Allah? Cek Isa, cek mbuhoke, cek waman fil ardi napa? Jadi pangeran tuh ekstrim. Sampai bayangno Isa itu dirusak. Dari pangeran Isa barani pangeran iki. Setiap saat Allah iso ngrusak dene Al-Masih ibn Maryam wa ummuhu sak mbuhoke lan waman fil ardi napa?
Ini jenenge walahu kibriya fis samawati wal ardi. Allah dengan keangkuhan. Kalau tak cerita ilmu angkuh. Jadi ini penting sekali. Allah itu punya sifat kibriya, angkuh. Angkuh itu tidak mau tahu. Ini disebut walahu kibriya fis samawati wal ardi. Yang hadis kudsi disebut al-kibriya uridai wal azumati uridai. Keangkuhan itu ciri utama dari pengiran. Al-kibriya uridai. Keangkuhan itu ciri utamaku. Jadi pakaian uridai. Kenapa Allah lebih menonjolkan sifat keangkuhan? Karena manusia itu punya ciri sempurna sidik itu kepengen kayak pengiran. Uang kok sempurna sidik itu kayak apa? Pengiran. Sejarah membuktikan ketika Fir'aun ora tau lara ya ngaku napa? Wong soleh-soleh bareng rasa murid akeh ya terus maslahat ora manfaat ora diklaim awake dhewe. Kowe nek dadi kiai ora pati ngalim, ora nganti ikhlas. Mesti kan ngono. Santri pinter baru kayak dijian tuh. Sira pinter dari kuala kok ndik. Dadi dene untung terus. Nah, misalnya ke santri 1000, dari 1000 misalnya sing pinter 100 dari barokah. Yang gagal 900 mesti luwih akeh to. Dari kualan wek kuwi. Dadi ki penak terus. Dosen 100 pinter dari baru kayak kuwi, sing 900 bodho. Mergo ora nurut iki. Mesti nek adil kan mboten ngoten. Oke, nak pinter baru kayak kuwi, bodho salah metode. Yo. Siapa dulu kiainya? Tak padha-padha adil. Tapi wong mesti sepihak. Apik diakoni, elek tadi ngakoni. Nah anak pinter dari hasil didikannya bapaknya. Bareng ra pinter, mesti gak nurut ndak bapak. Jadi kepingin itu menang terus. Mestinya nak hasil kan gak ngoten. Oke, pinter didikannya bapaknya. Nakal ya salah asuh bapaknya. Ini manusia itu selalu punya ciri begitu. Itu kenapa ketika Allah mengendikan menyangkut hidayah itu dengan keangkuhannya. Saking angkuhnya kesannya Allah itu gak sosial. Dulu ya dimayasa, dulu mayasa, pengiran butuh. Ya dimayasa, dulu mayasa. Akarku nggak ada hidayah mayasa, dulu mayasa. Karena ayo ya. Itu berapa kali Allah mengendikan begitu? Paham ya? Ya dimayasa, dulu mayasa. Itu orang asal usulnya, karena manusia itu punya watak senang dituhankan nanti di dewa dibuang di kelebihan sedikit nanti semua di pengiran. Misalnya gue kayak Romanto di murid sawangannya mangane melok orang melok aku mangkon sini malah tak kalau gue malah saya juga jangan kalau gue terima jadi buruh mangane lah enak nggak jadi kiai ngono yang ini ngono hidayat juga aku mungkin anak kiai aku orang hidayat malah setengah ke kiai ini gue mungkin kiai ini gue malah apa tuh orang kiai itu sumber konflik orang jadi manusia ciri utamanya seneng-seneng pahlawan itu konflik. Jika pulang aja nih, umpama kura ora ikhlas, wah ora tau ulang aku ora jalan. Mestinya betul ngoten. Roh jalalan ini kan jadi ibadah ini. Ya ibadah orang mesti jalalan. Kira ngaji doa aku ibadah ya tetap ibadah. Enggak apa-apa. Kalau ikhlas kalau ngitung ngoten. Ngaji doa aku ya ibadah ya ngaji. Orang ngaji misalnya baru ya ibadah. Mau ngomong birrul walidain ya ibadah. Terusin kali pidato ibadah. Hormat anak ibadah, hormat bojo ya. Tapi tahu-tahu karena kita punya kepentingan, kita jadi kiai, umat enggak ngaji mau. Tidak ibadah enggak gelem. Mereka orang gelem enggak. Kita tahu jadi santri pinter. Mau ibadah nih betul ngaji bahkan umat haji. Kalau ibadah nih betul enggak ngaji bah. Mau ibu kalau sakit tak rumah. Ya tar, kita ini kan dicekat nafsu. Nak pas umat APE darani berwalidan ibadah, umat ibu loro ya ibadah. Tapi kan nak umat nafsu mang. Kowe de santri gak ngaji. Bocah bisa ibadah gak gini. Mestine nak kowe jujur kan, iso wae pas ngaji kowe nglakoni ibadah liya. Pas umat pas umat kancane lo. Tapi karena kita didekat nafsu. Seneng ibadah sempat ngaji kan keren to ya, sing ngrungokno semantok kan. Macem sawangane dituruti fatwa-fatwane kan. Tidak artinya kalau sampai menganggap ngaji itu krono ibadah, itu seneng krono ibadah. Harusnya tidak perlu emosi, karena iso wae ini sedang tidak ngaji, ya tetap sedang ibadah. Cuma bentuknya tidak bentuk ngaji. Ini betul omongan tengah, ini nyata loh. Kecuali kita ngomong ngono krono tengah, lah gue elek.
Mungkin sedan itu untuk daerah santri. Ini kisah nyata. Itu orangnya betul-betul romanto. Tidak cerita dengan pengajian. Acung, kadang-kadang di pengajian ada masjid. Antus selawat ngomong ibadah. Jadi ini sedan daerah santri tidak pengajian apa aja kan? Jika kira tangganya tidak. Jangan orang ngaji Pak ya ini iki. Alah Muhammad selawat ibadah. Tangan-tangan itu bener. Asal niatnya gak dengar lho. Iki ya ilang kudu diwarai nak ibadah orang ngaji dene kok kudu roh. Ben ora sombong. Iku ciri utama manusia, bahkan suasana ngaji karepe kepen dipengerakno. Padahal jelas-jelas suasana ngaji ibadah. Paham ya? Niku penting. Ana sampeyan tak jadi kiai, ana wong ngaji ra biasa mawon. Ngaji ibadah. Sing elek sih, sing gak ibadah. Terus sing gak ngaji keliru, soalnya ngaji tapi sedang ibadah ya, Pak. Ngaji ibadah. Sing elek apa Gus? Ora ibadah. Wah, ngaji kok ibadah liya. Niku tenan lho kula ngomong lho guyon. Itu ciri utama manusia. Hingga Allah itu duka dengan keangkuhannya, termasuk keangkuhannya Isa bin Maryam dibayar ngono. Isa enggak anggap pangeran. Setiap saat aku bisa merusak Isa. Kul sama yang ditulaku minapoi se'an in aroda aihi kalmasi habna Maryam wa umahu wa mansul ardi. Ini kalau cerita keangkuhannya Tuhan demi tauhid. Tahu Nabi Isa mbek ibuke disifati sederhana. Isa mbok arani pangeran. Pancen Isa wong apik. Wa ummuhu siddiqah. Ibune ya wong apik. Disifati mau apa? Kana ya kulane to'an. Iki doyan mangan. Kadang ngerane kaya ekstreme. Lho nggih. Sama nak roh aku lah di sampean. Jadi pangeran kadang nyipati wong top digawe sederhana. Ben ora ndak sikit. Momen ada mau kiai, mau ulama apa. Nabi kadang disederhanakno. Apa? Ya bisa nyono nabi, Pak musik dikobok ya sujud, tapi disebut karena ya kulane ya doyan pakanan. Artinya apa? Ada pangeran itu era Isa. Era Nabi Muhammad dibaleni. Ketika Nabi Muhammad kabundut, sahabat tidak siap. Mungkin Nabi, aku mati kira siap. Apa benar Nabi? Sudah siap. Sampai ketika informasi nak Nabi kabundut krungu Umar ngunus pedang. Mangkola inna Muhammad dan kot mata. Kotok tu uno kok. Wong sing darani Muhammad mati, tak penggal dulu. Inna mayunadi robbah, kama yunadi mil sarobbah. Nabi sekarang sedang munajat mbek Allah kaya zaman Nabi Musa yang munajat mbek Allah itu 40 di dina. Jadi dianggap Nabi kabeh itu foto pati geni. Saking kultuse ning Nabi Muhammad ora mati. Kecewa Umar. Ayo sapa Muhammad mati pateni. Ini lagi munajat kok nama Nabi Musa. Wah, sahabat ora wani kabeh Umar itu mantan preman. Ibadah tenan. Akhirnya Abu Bakar rawi, terus maca ayat wa ma Muhammadin illa rasul qad khalat min qablihi. Itu istilah sederhana, afa imma ta'ukutila in qalaqtum ala atas. Muhammad ya rasul. Bayangane elek kabeh, afa imma apa nek Muhammad mati atau dipateni terus kowe dadi gak iman. Berarti iman karena Muhammad. Apa nek Muhammad mati utawa terbunuh afa imma ta'ukutila terus in qalaqtum ala atas. Lha nek kowe iman karena Allah Muhammad mati lah kudu tetep iman. Ini saiki tak warai, kowe nak seneng ngaji krana Allah. Iki ini Gus aja ora seneng ngaji. Ana krana Gus kowe sampeyan nak seneng ngaji ganti kiai ya berarti kowe seneng krana aku, urung dhuwur makom. Ukuran makom dhuwur ora krana wonge, krana Allah. Krana Allah Taala. Jadi apa imata au kutilan qalaqtum ala rabbikum. Ngomong Muhammad mati terus jadi kafir meneh. Sapa diko dengan keangkuhannya. Wa yang qalib ala jibai fala yudur ya ben kafirlah. Tak apa-apa aku jadi pengen. Makane wa yang qalib ala jibai fala yudur jadi sampai kafir. Gak bayani aku blas fala yudur apa? Wasana disakirin. Aku malu ngomong si syukur. Mosok wong sing syukur matine nabi diwales kan gak mungkin. Maksudnya itu nguji imane wong krana Nabi Muhammad atau krana Allah Subhanahu. Itu Nabi Muhammad. Sampai disifati sederhana apa imata al-qutila. Dalam banyak ayat Nabi juga dibegitukan sama Allah demi tauhid. Nah, masa Allah nyifati Nabi dari Sayyidil awal yang disifati. Mat, innaka mayyitun wa inna mayyitun mati temene mati. Ngomong ya mat. Itu penting sifat. Karena kalau ada di kiai gede ya kudu bangun. Dia aku manusia, ya mati.
Wong itu ayu ya seneng, merasa juga ya seneng lipat isi. Aja ini penting, sifat-sifat ini penting biar tidak ada keangkuhan ketuhanan. Dan itu yang akan diwariskan oleh ulama pada kita. Cuman aku ngomong ini dari tukangnya kiai kan repot terus. Dan itu yang diwariskan oleh ulama kepada kita sebetulnya. Ini kalau baleni malih. Dan itu yang diwariskan ulama kepada kita. Ini kita zaman mulai cilik nganti tuwek diwarai sifatnya nabi, sidik, amanat, tabligh, hasanah. Tapi selalu menyisakan sifat jaiz. Ini ku al-arad, al-basa. Iya bahwa nabi piyambak di sisi-sisi kemanusiaan. Mangan, minum, perang kalah, dungo rapati mandi. Itu tahu kabeh. Nabi di Mekah sisi-sisi, dungo-dungo ya sebagian untuk pengira. Dan ketok manusia. Itu ketok manusia itu penting. Sekali gak ketok manusia ini malah kecelakaan kayak Nabi Isa dianggap pengen. Waduh kowe dadi kiai terlalu disakral lor atau bedor-dor atau seneng duwe. Kowe disakral lor terus dianggap donga kudu mandi kudu liwat kowe. Malah sing rusak tauhid kan. Lah nek bedor-dor sing rusak kowe. Ora tauhid. Kan gampang kowe. Terus saiki kowe kan ora penting kan. Enggak merengono kowe sono Islam. Tapi itu artinya demi tauhid, itu banyak pencitraan yang manusia itu dibalekno sesuai al-arad al-basari. Sisi-sisi napa? Teman. Lan ini kalau sedang lebih, ini kalau tak cerita, ini kalau tak. Gus. Wonten tiyang darani Gus niku wali, sing sitok darani Joko. Sitok darani Balim wali, sitok anti Balim. Gus Dur ngoten ngeten-ngeten dungo. Lalu ini gak ada tamu sak mobil, takoke wae. Jawaban kula ya. Jinan takok tenan kepengin ngerti apa takok. Malah umume wong rame-rame takok. Mesti itu Gus Dur, Balim wong gede-gede dan mbok takok. Mboten kula pengerti tenan. Dia tak demisi keberatan tentang Gus Dur Balim karepen dia. Apa nak Balim rawang suci terus Islam rusak, Gus Dur gak wong suci Islam rusak. Maksudnya jinan begini menghormati Balim itu pasti. Mergo wong mukmin maksud hormati aku wajib mukmin, aku hormati gue wajib berkaum mukmin, sederhana kan? Gusti wajib hormati berkaum mukmin. Lan aku kudu berangkat pertanyaanmu karena mensucikan berlebihan, sehingga semua citra negatif itu keberatan. Itu jenenge kira rata. Itu berangkat ke imanem dhewe. Nggih betul. Kita kan diam-diam sudah iman berat, iman berat. Nak Balim kudu suci, Gusti kudu suci. Sebab kudu suci, Mustafa kudu suci. Gara-gara kowe iman ngono itu keberatan ada citra-citra negatif. Jika aku bukan keberatan, itu sebab itu sebab ketutur rondo. Itu keberatan. Dan nek awak iman salam dhewe to. Salam dhewe lan iman berlebihan. Tapi nek iman enggak berlebihan wis bener. Aku kudu dihormati wong mukmin. Itu dawuh Nabi, al mukmin itu kudu dihormati. Selesai kan? Kira rasa berlebihan. Lah NU itu masih menyisakan begitu. Sesuatu itu berlebihan origen. Padahal pas berlebihan itu melanggar syariat. Ya pas berlebihan itu melanggar syariat. Kaya Umar ketika berlebihan nyifati Nabi, sangu sucine Nabi kaya orang arah mati. Sampai wong sing darani mati wis dipancung. Iku keberatan. Wong sak hebate Nabi Muhammad kok dibeli bletek mati ini keberatan. Karena akhirnya Abu Bakar pidato dan itu akan dikenang sejarah. Abu Bakar pertama ngaliti mangka nayak abudu Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Karena terjadi dari Abu Bakar kan mangka nayak abudu Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Nak nyembah Allah ku urip ora bakal mati. Sekali-kali nak kiai gede kapundhut ya ngono. Wong ibadah ku apik terus. Sing eleke wong ibadah gantung kiai urip sak mati. Wani, orang wani, keluarganya lah keberatan, soalnya kan gak disanjung tuh. Tapi nak dipuji kan keren. Bikin lurus hilang, pernyanyian udah mati. Dunia setengah keren. Kan keren apa tuh? Mereka disanjung kan? Itu tidak membina itu tidak membina ibadah. Mestinya bukan perlu ngotot. Ibadah itu keharusan. Jadi tidak bisa dengan ibadah karena gantung ke rufen di urip atau wisma. Tidak urip cek mati kebutuhan ibadah kebutuhan manusia. Cek rufen kecelakaan cek selingkuh cek orang pengaruh yang Islam. Sing orang pengaruh yang Islam ke ibadah atau orang ibadah. Jadi zaman Sayyidina Umar Abu Bakar mengalami begitu. Sehingga apa Allah dengan keangkuhannya nabi-nabi disifati sederhana itu mau
Mosok nyifati nabi karena ya kulanit. Yo doyan pakan. Hewan ekstrem to. Malah Nabi Muhammad ngendikane innaka ya mayitun mak wa innahu mayit. Kok sumpek lho Mas, wis ben mati wong lho. Sing seneng ya mati, sing gedhe ya mati. Padha kowe lah ben ya mati. Ini bukan dalam rangka pelecehan, gak ana asal usule. Mergo manusa iku potensi dituhankan, didewa. Jika perlu sifat-sifat sederhana itu perlu. Mengenai kalau sebagai wong alim iki seneng mawon misalnya sampean nipati kula dideleng juga wong alim, beli manusa. Malah seneng kula. Sederhana kan enak to. Jadi ulama itu ringan-ringan. Kalau malah sering donga mek pangeran Gusti, momo kalau dadi ulama seneng. Di citra sing pas-pasan malah seneng. Aman secara tauhid. Meskipun gara-gara citra pas-pasan salam dan dia rapati akal. Tapi itu tidak masalah. Jadi sampai itu tauhid selamat. Panik sama jadi dia itu ngomong. Selamat. Makam ulah selamat. Malah makam keren lho. Mereka nak berlebihan itu efeknya luar biasa. Secara tauhid efeknya luar biasa. Masamu guyon tapi agama. Agama itu pengen ora wae tokoh, ora wae nabi hidup, ora wae agama wae pengen. Mulane mereka nisa disifati in aroda ayyuhlikal masih kabna maryam wa ummahu wa man fil ardi napa? Jami'an iki kamu budak. Do pangeran ada, do anggap pangeran setiap saat rusak ra iso. Ela hate dikse ora nang sisi yang dikung iki sapa ahad dalika ing kono kabeh. Walau kana al-masihu ilahan aqdaru alih. Walau kana lamun ana sapa al-masihu sapa Isa al-masih ilah iku pangeran. Lako daro iki kuwasa sapa Isa alaihi ing atase ikilah. Walillahi lan iku kagungan Allah itu samawati kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara bena rumah ing dalem antarané samawat lan ardh. Ya khuluqu ma. Ya khuluqu menciptakan sapa Allah mak ing perkara ya tau kang ngersane sapa ing. Kabeh maksud wa wa ta'ala lan kuwi sing ngatasi saben perkara. Sa'ahu kang ngersane sapa ing iku qadirun iku. Maqalat Yahudi wan Nasara nahnu abna'u wa akhibba. Maqalat nang berpendapat, ngomong sapa Yahudi wan Nasara Nasrani. Iku lumin semua. Iki saben-saben Yahudi lan Nasrani. Nahnu abna'u. Nahnu kita abna'u. Kula tak crita, wali-wali sing kados kula, kados ulama-ulama niku sing kathah. Riyen panjenengane iki Hasan Irabi. Hasan Irabi niku ulama Mesir. Nek wonten tiyang sowan njuk donga seneng. Kowe njuk donga tek ning aku, kowe donga ning omah ketemu pengiran. Karena masih banyak orang yang nyuwun saya buge manfaatno kondisi itu. Sale kados kula kan jenengan anggap gurune jenengan alim. Donga nek ra ning ngarepku sampe ra mandi, ngrasa gak mandi. Ijazah arah aku sama ngerasa gak pemenang nak ijazah kiai terkenal wali gak ngerasa mandine ora tanggung. Tapi efek dari itu kamu eling Allah kok ngenteni ketemu dia. Padahal ittaqillah haitsumatun kunta. Kowe kon eling pangeran ya setiap saat. Tapi gara-gara tradisi ini kita sahkan akhirnya kowe eling pangeran benda sowan dia. Kowe nak ning omah digagang. Kowe donga ning ngarepe kiai nangis-nangis, pas donga ning kamar dhewean munajat karo pengiran rapati iso nangis. Akhirnya apa? Standar-standar yang bener dilanggar. Karena kita membiarkan adat-adat yang salah ini. Mestinya standar yang bener ya pokoknya wong mukmin ndak dikira wong masjid turu-turu cek pas dhewean ning kamar cek pas sampai dia. Jadi masih banyak. Kulo enggak ada silsilah. Ki Hamid Pasuruan tak terkenal wali. Dan kebetulan masih keluarga dengan saya. Jadi saya punya sanad mutasil. Bapak saya itu murid beliau. Karena Pasuruan kebetulan misanan mbah saya, jadi masih keluarga. Nah kebenaran Ki Hamid muridnya banyak sih saya. Mbah Khalil itu muridnya Mbah Khalil. Itu ketika beliau pas puncak terkenal, dianggap wali, dianggap alim, sesuai segalanya. Hamid Pasuruan kan kayak itulah citra di masyarakat. Itu sowan Ki Khalil nangis, sowan kamu nikmati. Cara Jawane yai. Kulo terus dadi pengiran iki nangis. Jawane nangis kulo terus dadi napa? Maksud iki Hamid ngeten. Kulo nu saleh nggih awak-awak kulo piyambak. Nggih takorup kulo ila Allah. Kulo nu salat jamaah istiqomah ndherek Quran maksudnya ya tanggo awak-awak kudu. Gara-gara terkenal saleh wong kabeh tawasul lewat aku salam tembak ngekeki hormat. Tahu-tahu kan jadi transaksional. Misalnya kaya kulo ngeten nggih. Kulo ngalim krana takorup ila Allah. Kulo mulang nggih krana takorup ila Allah.
Tahu-tahu karena kesalahan saya, udah terkenal ratau bido rondo, bido perawan, ratau moto duit itu. Tahu-tahu gara-gara citra kesalahan, malah untuk duit. Mereka dianggap soleh. Ibu gue Hamid nama. Akhirnya kok soleh kulo kok terus jadi duit kemana kan? Cara bahasa kasar soleh kulo akhirnya terus jadi duit. Nah, kalau nyai yang mana? Pertama nyai wabut orang jadi kiai, dia ujungnya jadi duit, jadi duit, jadi gula, jadi macam-macam. Kemudian wajib pilkada, wajib politik, wah suaramu jamaah ngaji dianggap konstituen. Dihitung perendah wiro, tari kiai itu mati tak menjadi wiro, nak mati tak rutin wiro, dihitung di panitia tim sukses, dibanderol sesuai konstituen. Gak kurang ajar, ini nggak jamaah tidak ilawoh tenan, ini di mata pilkada dihitung konstituen, dihitung dari kapasitas kiai ini level pengaruhnya. Itu nangis kan. Terus sampai Baholil dia ngomong salam diri. Nah, ketika jawaban salam diri terus jadi satu tren. Semua wali di tradisi jazab, sama tak didono ilmu wali. Tradisi jazab itu sebenarnya ciptaan para wali, yaitu sebagian guru mitos yang berlebihan, atau kultus atau mitos apa berlebihan. Kemana periode jazab, periode mengembalikan al-arad al-basah. Lalu sama rasa takut detail. Aku balik ngambung dalam rangka jam. Takut detail takut, rasa takut detail. Pokoknya ngono secara ilmiah ngono asal usul. Lah nek kowe rasa jatuh, kowe jatuh beneran. Artinya kita kan enggak usah jatuh ke citrane pas-pasan tuh beneran. Ora usah liwat ya. Malah lulus berarti jur kowe ora usah jatuh. Ora jatuh. Tapi asal usulnya goten, kenapa orang-orang yang terkenal wali selalu punya perilaku aneh? Ini Gus Ud Sidoarjo itu guru ini bapak. Kiai Hamid Kiambal darahnya Gus Ud itu wali. Nak wonten tamu. Ini Gus Ud. Bangkrut nol tiang dan senang dengan Mas Pur dapat. Yang atas ngertos. Nak wonten tamu mus. Dijaluk duit. Jadi duit tak baik. Jika rata-rata tamu yang diperhitungan tadi. Dari tamu 1.000 jika ada 50 tanam bulan. Untuk mulai piye? Memang ini. Jika ada 50. Oh, aku suka kabeh. Mau terkenal kamu jadi duit kudu kabeh. Sese wong mulai gegangga. Gus itu wali ta ora kok bulan duit. Karena dia tahu lama tahunan dianggap napa? Wali. Sesuai ya kasih mamang to. Pas puncake wong mama. Ini di sana. Itu nanti Tuan Ki Hamid Pasuruan, namanya menangis sak presiden. Ya Hamid tetap muji wali, Gus itu wali. Aku wali Gus dari Hamid, aku wali itu. Mergo wis balik ning al-arad al-basah. Mun kok sampean-sampean malah wis tenang. Mergo wis batalia betul. Sudah sangat batalia. Rata-rata aja. Nak dutan seringnya nyaur, nak mergawe bodonan. Rawang ayu belalatan. Itu sudah sangat batalia. Artinya kowe ora perlu gugurno batalia. Mergo ora ono sing nyakralo. Tapi ini wow, demi sebuah tauhid, kepentingan tauhid itu memang ada perilaku-perilaku. Mergo nate kecelakaan Nabi Isa. Ya, Nabi Isa terlalu sempurna, omongan terkendali. Ditabuk pipi tengene njuk nabuk pipi kiri. Ora kawin, ora ndek kasus. Sampai akhirnya dianggap ini. Mulane Nabi Muhammad ngendikan, Isa itu kati. Nah aku Sayyidul Awalin. Nabi malah bangga, aku Sayyidul Awalin. Malah aku ya mangan ya kawin. Malah Nabi itu bangga. Aku ini aksakum billah. Aku wong paling takwa ning Allah. Wa atqakum billah. Sampe delok ning hadis-hadis Bukhari. Aku wong paling takwa ning Allah. Ini aksakum billah wa atqakum billah. Terusane Nabi sederhana, "Ghairu anni atazawwajun." Bisa wis ngono aku ya rapi. Wa akhirul lama aku ya mangan dadi. Wa asum wa uftir. Aku ya poso ya muka. Jadi Nabi malah bangga ngetokno basariyae. Bangga. Karena Nabi ingin misi utama seorang nabi adalah da'anat ila tauhid. Wong dibalekno ning tauhid. Ora kok dikon kuntus ning ndekne. Delok ya aku menungso nyatane butuh kawin. Butuh kawin lho, ora butuh wedoan rapi-rapi butuh. Oh, kawin kan halal to. Selain Nabi, werani atas wajib insya aku ya kawin. Wah, ya zaman kan walian, wau seneng wedo. Ora begini seneng ya dosa to. Karuan. Tapi apa intinya? Kenapa Nabi itu menjadi Sayyidil Awalin? Justru karena basariah. Isa udah gagal. Mereka terlalu menonjolkan sakralitas. Akhirnya kecelakaan dianggap
pengiran. Nabi Muhammad dengan segala basaria malah jadi sayyidul awwalin. Di basari Nabi bojone akeh. Mangan wis keliru, ndonga wis kadang ngobos. Maksudna wong kadang ra mandi. Itu malah ndadekno beliau sayyidul awwalin. Kulo nu tiyang alim ngerti contohnya, men percaya aku nak aku roh contohnya dan ini mutakhir. Nabi nate maksudna wahsi. Nabi sangat mencintai Sayyid Hamzah. Ketika ngerti Sayyid Hamzah dibunuh oleh Wahsi, Nabi maksudno wong ngene ora ngarep bejo. Mosok pamanku Saifullah kok dipateni. Wong nganti mateni kekasih wong ngene ora ngarep bejo. Malah ayat turun, la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Mak urusan laknat melaknati ora urusan. Iki urusan pengiran dari pengiran. La salaka minal amri laknat melaknati ora urusan, fonis-fonis itu ora urusan tenang. Wahsi sing mateni Hamzah malah paring iman ke pengiran. Padahal wong sing kena pasute Kanjeng. Semana kowe temu kiai, maksud santri ku akal ora harap baru kenteng. Wahsi ku dipatutno Kanjeng Nabi. Malah diparingi iman mbek pengen. Wis ngono dadi asbab nuzul la salaka minal amri syai'un. Ora urusan amat soal hidayah soal. Donga ngobot Abu Thalib. Nabi itu sangat ingin Abu Thalib itu iman. Nggih mboten. Semua sejarah sepakat sangat ingin Nabi Abu Thalib iman karena yang nopang yang macam-macam. Tapi Allah malah nurun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinna huwa yahdi man ya tak menemat kira iso pepe mbok senengi terus untuk hidayah. Ya betul. Apa buat takdiri berarti Nabi dongane ngobos. Laknate ngobos ndak masalah itu, justru itu yang menjadi keunggulan Nabi. Yaiku ana al-arat al-basariyah sisi kemanusiaan bahwa Muhammad itu ya menungso. Nyatane semua karepe ora mesti terkabul. Nah anak kowe ora. Nyifati kehidupan nak dongane kos. Malah ora tengah ngobos iki malah jos. Lah kowe wis ngobos berarti ya jos. Lebih tenang dulu yang karuan kita tahu nyata Abu Thalib gitu kan. Sejarah sepakat sangat ingin Nabi itu ngimano Abu Thalib. Tapi malah ayat innaka la tahdi man ahbabta. Waliane Nabi sangat benci Wahsi karena qatilu Hamzah pembunuh Hamzah. Malah Wahsi diparingi iman. Ini urusan ngobos itulah al-arat al-basariyah. Justru karena Nabi itu sering ketok basariyah. Wong tetap ilang wong. Wong tetap napa? Ilang. Nah, tetap ilallah itu sing intine dakwah. Akhirnya kafir da'anas ilal. Akhirnya Nabi malah luluh jadi sayyidul awalin wal akhirin. Nah aku yang ngawur. Aku terkenal kiai, sebeli ngobos gak pantes. Berarti aku kepengen citraman di terus lagi. Berarti gue menjaga citraman awam tuh, sebetulnya jaga pengiran. Nah, jaga pengiran kan ngene, dia tak itu ngobrol manjura terserah pengiran sing ngoso pengiran. Aku ada mau masalahan dongo. Jadi sederhana kan. Tapi jari ini dungan ini mandi, saya ya dungannya mandi, si mandi, no pengenan ora aku. Ya tunggalnya kulo nu nanti tertarik, nonton kiai ngalim debat. Uraan tapi asli itu angen-angen kok bener. Kita nu kan kodok ora iso dirubah, model kaya Mustafa Rukin dengan nganggo ilmu tauhid. Jadi kodok ora iso dirubah, wis diputusno Allah nek mahfud ditulis ora iso dirubah. Muga kadung garing. Misalnya kaya Rukin ditulis video ora iso ora video. Coba tulis kiri ora iso ora kiri, kodok ora iso dirubah. Mergo dari ditulis nyawa mahfud itu rasa rubah. Nasibnya wong ditulis lan rasa rubah. Sing kita gak. Semono, wae rubah. Ora ana rubah. Mboten saged. Dene kodok rasa dirubah. Lah iya nek sing rubah kuwe, sing rubah apa ya itu. Terus diwacana ayat yang kuwahu ma yasau wa isbit. Yang ku iso busek saka Allah ma yasau wa isbit lan iso netepno. Sing maksude ra iso nak kuwe nak apa ya. Jadi maksude kodok-kodok iso dirubah kuwe lan apa santai mawon. Iki jenenge yang kuwahu maya tahu apa? Wajib wa intahu umul kita salah mulai maknani yang kuwe nak apa santai ae. Paham ya? Jadi banyak tradisi. Jadi ini kalau mau janji ini istirahat setengah jam mengaji malam. Nah, saya rasa istirahat ngaji lebih teman. Dari Imam Syafi'i itu tanggal sing ngantuk sing ganjil. Jadi Lailatul Qadar dalam mazhab Syafi'i ini 10 terakhir. Dia tanggal 20, 10 terakhir. 10 terakhir itu sing arjahal autaruhi. Jadi selikur, 23, selawe 17 sama likur. Mesti arjahal itu sing autaruhi. Mesti sing wa arjahal itu selikur 17. Ana sing orang 23.
Udah nebak mesti tak tahu tuh. Adik tahu tuh orang persis. Jadi orang mau debat di situ fakir, di situ wali, yang menang wali. Mulai terus yo, pokoknya arah selingkuh Pak. Ya enggak, paling mirip. Kita itu selingkuh orang tahu untuk dia debat. Aku malah orang persis. Bener nih, tapi kan mau orang persisnya malah alarot al-basa. Justru itu tambah subur, kita menu sana. Ini teman-teman, ini terus akan. Mau nanya nih, masih nanya.